naik pesawat aku tuh selalu milih kalau bisa sebisa mungkin ya berangkat dan landingnya nanti dari Terminal 2. Jadi salah satu maskapai kesayangan aku yaitu Batik Air. Nah ini aku lagi landing habis dari Malang ke Jakarta dan ini view-nya langsung hijau-hijau. Tahu nggak sih yang bikin seger begitu nyampe Terminal 2 itu lihat pemandangan seger gini hijau-hijau kan. Jadi kayak adem gitu. Kalian ngerasa nggak Terminal 2 itu enak banget?